إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha, ki li swa premie rakat ou deziem rakat, imam finn lir soura 19, soura Maryam, ki dayer, inshallah, li pou deza avek nou. Me ladan enn bout, nou pran li, parski wi, li finn vinn depi evennman de Maryam alayhis salam, ki, inshallah, kan nou pou ariv lor sa bout la, nou pas lor li rapidman. Se sa moman ki Maryam alayhis salam, li retourn avek enn zanfan. Donk, pou nou, nou leson, nou ankor avek nesans Maryam alayhis salam. Me selman imam, kan finn lir soura 19, li amenn nou enn tigit pli vit. Me ladan, kouma nou dir, letan li, Maryam alayhis salam, li, li vinn avek enn zanfan aster. Vedir avek Isa alayhis salam. Ena enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. E kouma nou deza dir zot, kone kan nou pe lir Koran, tou se parol Allah. Me ladan ena bann parol ki bannla finn mansione dan lepase. Zot, zot finn dir sa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn repran zot parol, inn amenn li kouma li ete dan Koran. Inn pran zot parol, inn amenn li, li inn redir Jibril alayhis salam sa, e Jibril alayhis salam finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tel, tel parol, kan sa personn la finn dir. Lexanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه." E kan Luqman pe dir avek so garson, e li pe dir li sa antan ki enn wa'z, antan ki enn konsey. "يا بني لا تشرك بالله." "يا بني", o twa mo garson, pa met asosie avek Allah. Kisannla so parol sa? Eski Allah subhanahu wa ta'ala ki pou dir sa? Subhanallah. Nou kone, "لم يلد ولم يولد." Me selman sa bout la, se Luqman ki dir sa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala amenn parol de Luqman kouma li ete dan Koran. Deziem, kouma nou kapav dir li, introdiksion, avan nou vinn avek sa ayat la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou lor enn fitra. Enn fitra vedir enn natir dan lekor insan, dan lekor dimoun, personn pa pou kapav sanz sa. Li pa retourn zis lor enn sertenn lepok. Sipa bann dernieman la, ou'nn trouv sa koumans vini inpe, non? Non, pa sa. Pa sa kalite kiksoz la ki nou pe koze la. Li pa retourn zis avek enn mizilman. Donk, gete bann mizilman, non, non, vedir pa sa ki nou pe koze alor. Nou pe koz kwa? Nou pe koz enn kiksoz ki li koni dan natir insan, pran depi Adam alayhis salam pou vinn ziska sa dernie dimoun ki pou ena lor later la. Tou dimoun konn sa. Sa fitra insan. Lor ki kiksoz nou pe amene azordi, inshallah, se kan Maryam alayhis salam li vini avek sa zanfan la, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan ayat 28, bannla dir li, "يا أخت هارون", o twa laser de Haroun, "ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا." To papa pa ti enn move dimoun e to mama pa ti enn prostitie. Letan zot trouv Maryam alayhis salam vini avek sa zanfan la, Zot pa koz lor li direkteman. Ki zot dir li? O twa laser de Haroun, sa kan nou vinn avek li, inshallah, nou pou dir kifer finn apel li laser de Haroun, ki parol de bann savan lor la, kouma ena dir finn refer li a Haroun alayhi salam, le frer de Mousa alayhi salam, oubien ena ki dir non, se zis enn parol ki bannla finn amene, et cetera, lefe ki li vinn depi Bani Israil. Me le pwin ladan, bannla dir li, to papa pa ti enn move dimoun e to mama pa ti enn prostitie. Ki fitra natir ki inn sorti la, se enn de bann pwin esansiel ki boukou zanfan azordi zot pa pran kont. Se kwa? Se ki kiksoz ki nou fer, sa retourn lor nou mama, nou papa. Boukou zanfan pa pran sa kont. Zot pou vinn avek mama la, zot pou vinn avek papa la, zot pou dir, "Mo kontan twa." Me selman li pa realiz ki sa aksion ki mo pe fer la, bannla pa pou dir twa ki'nn fer sa, bannla pou dir, "To'nn tann garson intel ki'nn arive? To'nn tann tifi intel ki'nn fer?" Ki fer sa? Parski sa li form parti dan natir dimoun. An dot mo, zot pe blam kisannla lerla? Mama, papa la. Mama, papa. Si vreman mo enn zanfan ki pe dir, "Mo kontan mo mama, mo papa," fer bien atansion avek to bann aksion alor. Kan to pe al lekol, kanmem kalite royos to ete lor sime, bannla pa konn to nom zot. Bannla konn twa. To konn intel la abitie fer imam, so garson, an to pou krwar? Get lakoz twa ki arive. Letan ou dire, bannla amenn screenshot la devan li, charming lady. To pa pe konn kisannla, ha? Intel, imam so tifi, ha? Imam so tifi. Bannla pa pe koz twa la. Se pou sa ki kan Maryam alayha salam vini, premie kiksoz ki bannla dir li se kwa? Me to papa pa ti enn move dimoun? Me kouma to'nn vinn move twa? An dot mo, kan bannla demin pou dir intel, sa, me pourtan papa la pa'nn fer sa, non? Pourtan mama la zame inn fer sa, non? Nou pa realize, frer. Mem ziska aster la, mem ziska aster la, kan nou fer enn aksion, bannla pou demande kisa so zanfan sa. Demin, enn zanfan inn al aprann deor. Pe kontan li, pe ale, et cetera. Letan li pas so lexame, letan li reisi, zot tou dir, "To'nn tann intel so garson, li'nn gradie." Lekontrer si selman. "To'nn tann intel so garson, swadizan ti al aprann, fini retourne." Vedir sa ki nou apel mama, papa la, li res de poto sa. Gete twa aster kouma to pou swagn to de poto. Atraver to bann aksion. Si vreman mo pe dir, mo kontan mo mama, mo papa, eski sa pou fer mwa plezir pou mo tann dimoun koz zot de mal? Eski sa pou fer mwa plezir? Servi to aksion alor. Parski tomem to pe provok boukou kiksoz pou fer dimoun alantour koz to mama, papa. E sa, kouma nou dir, li form parti dan fitra dimoun. Pa aster ki nou pou al dir, be non, garson la ki'nn fer sa, li pa vini. Se pou sa, ser frer, ser, letan ou get bannla, letan Maryam alayha salam vini, zot amenn li ver so paran. Sa pou montre nou ankor aster, se kwa? Se get enn paran. Ziska mem kiksoz ki li pa'nn fer, li pe bizin sarye la, wi, non? Get enn mama, enn papa. Ou ti krwar li ti kontan so garson fer koumsa lor bis stop? Ou krwar li ti kontan so garson kit letid retourne la, li? Pa limem ki depans so kas? Pou gagn enn zanfan, enn gran kontantman dan enn fami sa. Enn gran kontantman dan enn fami sa. Me selman pou donn li formasion, pa pou grandi li. Pou grandi li, li gagn so manze, bwar, ou kit li lor sinion. Li pou grandi, li. Dan 10 an, ou vini, ki lakor pa ti ena personn, li res tipti. Li pou grandi, li. Me selman ki formasion li gagne. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn zanfan. Pa pou grandi, me pou fer so formasion. Pou res avek li, pou ansegn li, ki li swa par parol e par aksion. Donk, se sa kouma nou finn dir, ser frer, ser, ki letan nou get li, li vinn enn de bann gran responsabilite ki akonpagne de sa kontantman. Kan demin nou vinn enn mama, enn papa, atann pli devan ki pou ena. Pou ena bann, kouma nou dir, bann komanter kolateral lor twa. Parski to enn mama, to enn papa, twa. Parski to enn mama, to enn papa, to pou bizin aksepte li alor. Pa neseser kan bannla pou dir sa lor twa, vedir to oblize fote dan formasion to zanfan. Pa neseser sa. Pa neseser. Me selman pou tann li, to pou bizin tann li selman wi, non. Pa tou kiksoz ki ou tande ki vreman li reprezant ou personalite. Mazni Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou bazan lor nou lintansion, lor nou aksion e lor nou parol. Allah zame pou ziz nou dapre lopinion okenn dimoun lor sa later la. Allah pou ziz nou lor nou lintansion, lor nou aksion ek lor nou parol. Zame Allah pou ziz nou lor lopinion intel, lor komanter intel, lor intel ki panse lor twa. Sa zame Allah pou fer sa. Donk, demin koze, ya ukhta Haroun, o twa laser de Haroun, to papa pa ti enn move dimoun, to mama pa ti enn prostitie, be, an dot mo ki to pe dir, to pe dir so mama papa ti koumsa. E dernie kiksoz, ser frer, ser, kan nou get sa etap ki Maryam alayha salam vini, so papa ti fini mor. So papa ti fini mor. Ki nou konpran par sa? Demin, mem to mor antan ki enn paran, li for posib bann la ki pe koz twa negatif, wi, non? Aksepte li. To enn paran. To enn paran, mem to mor, bann la pou kontign dir, intel, to rapel, ti pe fer, li mem ti prezidan masjid la. To rapel, li te ka la, so garson to pou dir enn zour. Koz la pou vini sa. Parski ki fer, sa se fitra insan. Kouma nou dir, li pa'nn vinn zis dan sa lepok la, 2021, li pa'nn gagn kelke zane ki sa inn koumanse. Be, nou trouve depi lan 2000, zot tou kan koze, koz dimoun, zanfan la so paran. Non, non, non. Touletan li ti dan fitra dimoun e li pou reste ziska zour qiyama. Nou koumanse, ser frer, ser, lor sa ki nou ti arete dernie fwa, par enn dua. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'udhu bi kalimatillahi tamma." Mo sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala so bann parol parfe, konplet, tamma. Tamma vedir konplet. Depi kwa? Min kulli shaytanin hamma. Depi tou shaytan, min kulli shaytan wa hamma. Hamma vedir tou bann kreatir ki anpwazonn enn lot. Ninport ki kreatir. Tou bann kreatir ki li pike, li morde, li anpwazonn enn lot. Sa se hamma. Answit, li dir, wa min aynin lamma, e depi tou bann lizie ki, on dirait kouma nou dir, sa li gagn lizie sa. Get sa dua la. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa dua la lor so de ti zanfan, Hasan ek Hussein, radiyallahu anhu. Li ti pe lir sa lor so de ti zanfan. E kan li lir sa, ki li dir? Kana abukum yu'awwidhu bihima, e sertennman zot papa ti pe sers proteksion avek sa, vedir sa dua la, Ismail wa Ishaq alayhi salam. Vedir abukum retourn ver kisannla? Ver Ibrahim alayhi salam. Vedir sa dua la, kisannla ki ti pe fer sa? Ibrahim alayhi salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, Ibrahim alayhi salam, lor kisannla ti pe lir sa li? Lor so de garson, Ismail wa Ishaq. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor kisannla li lir sa? Lor Hasan ek Husain, radiyallahu anhuma. Sa ki montre nou? Sa montre nou, ser frer, ser, demin, antan ki enn paran, souvan nou kone sa, nou sorti avek bann zanfan, letan nou retourne aswar, enn nwit, mo dir ou, linn plore. Enn nwit, linn plore. Letan ou get zanfan la, mo get zanfan ki plore la. Ou mem, mo dir, letan ou get li, mashallah, enn zoli zanfan. Abe, sa mashallah la, pa zot tou inn dir sa kan zot inn get sa zanfan la. Zot tou zis inn dir, get sa kouma zoli ta. Li pran. Li koumsa sa, hein? Ou kone kan pe dir, ou dir, remet lizie. Se pa inn bizin poz lizie la, lor la. Zis lor so regar. Sa tey ki, ou dire, li ale, kouma dir, enn larou inn gagn fwit la, la. Tey. Samem ase pou li porte. Samem ase pou li porte. Li pa bizin gete, e mo pe dir li gonfle lizie la. Pa bizin fer sa la. Abe aster, mo pa kapav anpes mo zanfan sorti aster. Kone zanfan sa, sou koreksion bann ki pli kone, enn zanfan bizin gagn soley kanmem. Pa kapav tir li zis dan nwar, dan tansion, trouv mo ti zanfan. Ki li pou al fer? Li bizin grandi, zanfan la. Be li la ki to fer. Donk, lalwa din inn ansegn nou, demin, to ena pou sorti, to pena pou sorti, fer li vinn pa enn labitid, fer li vinn enn obligasion lor twa, li lor to zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou serch proteksion avek Allah pou nou bann zanfan, nou ti zanfan. Ki laz zot ena, silvouple? Zot ankor tipti. Zot ankor tipti. Si mo fini devlop sa labitid la, mwa, antan ki enn paran, tou peti, mo'nn grandi zot kouma serch proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont shaytan, kont lizie, mo'nn grandi zot koumsa. Demin, mem mo pa la, zot kontign li. Mo pe serch proteksion pou mo bann zanfan kont pli gran lennmi ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, apre ki, zavwar ki madam Imran, li dir, "Wa inni sammaytuha Maryam." O Allah, mo pou apel li Maryam. "Wa inni u'idhuha wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim." O Allah, mo pe demann twa pou protez li, protez so zurriya, so desandan, kont shaytan, le modi. Get depi kot sa, nou demann Allah proteksion pou nou zanfan. Get sa fikar la, sa traka la, kot koumanse, kouma zanfan la ne. Depi nesans sa zanfan la, se enn travay ki nou bizin fini koumanse. Anmemtan ki to'nn al rod leyet, anmemtan ki to'nn rod ber, to'nn rod tou match, to gagn drwa, parski to enn paran. Me anmemtan, pli inportan selman, kouma serch proteksion avek Allah kont shaytan, parski li ap les sa zanfan la trankil. Li ap les li trankil kouma? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, kouma zanfan Adam ne, ki li fer? Li plore. Sa plore la ki fer? Se premie latak shaytan lor enn zanfan, kouma li ne, lakoz sa li plore. Lakoz sa li plore. Epi kan li trouv figir dokter, li per, li plore, ki sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer nou konn, si kouma zanfan la ne, get so lennmi kouma fini koumans travay. Enn zanfan, ata. Enn zanfan, enn zanfan. To fer sa? Wi. Ou kone ziska kot sa li ale? Ziska ki limem li dir, Iblis, mo pa pou les zanfan Adam trankil, tan ki so rou dan so lekor. Kisannla santi li an sekirite la? Kisannla ki santi li an sekirite? Tan ki so rou dan so lekor, mo ap les li trankil. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn ver nou. Enn tigit avan, Imran so madam dir, "Inni wada'tuha untha, Oh la, mo larg enn fi. Parski pou li, li ti pe atann enn garson. E kouma li dir, "O Allah, mo pou met li dan to semin." Wallahu a'lamu bima wada'at. Me Allah pli kone ki to'nn gagne. Allah pli kone ki to'nn gagne. Wa laysa dhakaru kal untha. E garson ek tifi pa parey. Me selman ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou isi. Mama la ti ena enn bon lintansion, wi, non? Sitiasion sanze, wi, non? Me zis dan sa moman la, si kouma nou dir, li ti les li down. Fini aster, mo larg enn tifi, ki mo pou kapav fer? Parski li pa kone devan so tifi ki pou vini la, li. Li pa kone devan so ti zanfan ki, sa ki pou vini. Me selman nou ki nou bizin konpran dan nou sitiasion kan nou ti pe atann enn kiksoz. Nou bizin konpran, wa asa an takrahu shay wa huwa khayrun lakum. Li posib to deteste enn kiksoz e samem pli bon pou twa. Get sa kouma vini, frer. Li gagn tifi la, li. Li pa kone tifi la demin ki pou vini, e li pa konn ti zanfan apre. Kot li pou al konn sa? Me selman li sifi ki to konn. Li posib to deteste enn kiksoz. Me selman, samem, samem bon pou twa. Wa asa an tuhibbu shay wa huwa sharrun lakum. E li posib to kontan enn kiksoz. Ofet, li pa bon pou twa. Li pa bon pou twa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ki kone. Zot, zot pa kone. Pou dir li, li fasil sa, hein? Kone depi li anvwat fami, nou met li 9 mwa. Li ena enn expectation la, li. 9 mwa sa dan so latet. Mo pou gagn garson. Nou zis nou dir, e demin to amenn sa pou mwa. 24 er, kapav mwins mem. Mo pa gagn sa. Fode ou gete kouma mo down. Tagn telefonn tou, pran al asiz lor Sitadel. Fode get li. Li bizin ler. Ki'nn arive? Mo ti pe atann sa, li pa'nn amene tousa. Fode get li. Laba 9 mwa li'nn atann. Li pa'nn gagn saki li'nn atann, me selman li kontign tini ferm lor so lintansion, wi, non? Lor so lintansion, selman mo tini ferm. Parski ki fer? Mo kone ki tou sa ki arive, exsepte par permision kisannla? Par permision Allah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa dekret nanye pou enn krwayan, exsepte ena so dibien ladan. Allah pa dekret nanye pou enn krwayan, exsepte ena so dibien ladan. De la kan li dir, "Wa inni sammaytuha Maryam," o Allah, mo apel li Maryam. Maryam, kouma nou ti dir, ser frer, ser, se enn nom ebre, ki ve dir enn abida, enn kikenn ki fer boukou adorasion. Apartir de la, dan tou sa bann nom ki ena la, so mama inn swazir sa nom la pou li. Eski nom fer lefe lor li? Wi. Enn nom, li fer lefe lor enn zanfan. Pa zis kan li tou peti, mem kan li vinn gran. Se pou sa, li nou devwar antan ki enn paran, rod enn zoli nom pou nou zanfan. Pa kontant ou avek bann nom ki, mem nom la, ou dire kouma nou dir, be, enn nom koni, non. Fer nanye, twa. Parski sa nom la pou fer enn lefe lor to zanfan. Kouma ou konn sa? Kouma mo konn sa? Raporte dan Sahih Bukhari. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa enn personn vinn avek li, Sa'id ibn Musayyib, depi so papa, depi so dada, vedir dada la so nom, li dir, kan li vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Masmuk?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann li, "Kouma to apele?" Li dir, "Huznun." Huzn vedir tris, latristes. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sanz sa nom la. Sanz sa nom la. Apel twa Sahl. Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, oh bien, li dir, ya Rasoulallah, mo pa pou sanz enn nom ki mo papa inn donn mwa. Li pa dir, ah, dan move, non. Ya Rasoulallah, mo pa pou sanz enn nom ki mo papa inn donn mwa. Ti zanfan la dir, ma zalat tilkal huzuna. Li dir, ma zalat, latristes inn kontign swiv nou ziska ki dada inn ale. Latristes inn kontign swiv nou. Parski bazan lot nom. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li sanz to nom. Parski so meaning, so signifikasion, vedir latristes. Li'nn fer leswa, li'nn anvi gard so nom bazan lor so papa ki'nn met sa avek li. E so ti zanfan dir ki sertennman latristes inn kontign swiv nou. E kouma nou site ladernie fwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer trete Hudaybiya, kan li finn trouv Suhail ibn Amr pe vini, li dir bannla, vedir bann ki ti ansam avek li, sahula amrukum. Sahula amrukum vedir zot sitiasion. Li vinn fasil aster. Kifer? Parski Suhail pe vini. Suhail, derive di mo sahl, sahl ki vedir fasil. Suhail vedir enn ti fasil, fasilite. Kouma li pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma trouv li dir, sahula amrukum, zot sitiasion vinn fasil aster. Sa pou montre nou, kouma nou finn dir, ser frer, ser, ki nom enn dimoun, li fer enn lefe lor li. Li fer enn lefe lor li. De la, parmi bann kiksoz ki nou bizin pran kont konsernan lapelasion d'enn zanfan, bon, nou pa al rode ki dan din, be kisannla ki bizin donn nom enn zanfan? Sa, li res dan lafami, sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met nom avek so ti zanfan, antan ki enn nana. Li finn met nom avek so garson antan ki enn papa. Donk, se pa demin, ou dire, lakoz mwa, mo papa, lakoz mwa, dada, dadi pena so mo a dir dan nom, nana, nani, li pa neseser koumsa. Aster pa sakenn amenn enn nom. Mama, papa, dada, dadi, nana, nani, sis nom. Pou bizin gard so nom lor pendrive, sa vala zanfan la. Sa kantite giga pou bizin la. Me sinon, dan lalwa din, li pa vinn lor enn kiksoz spesifik pou ki enn kikenn dan lafami, li tousel ki ena tou drwa pou met enn nom. Me selman lor ki nou vini, lor bann nom, kouma nou swazir li? Enn hadith ki koni, alhamdulillah, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna ahabba asma'ukum ila Allah", sertennman li nom pli et eme opre d'Allah, se Abdullah ek Abdurrahman. Sa enn hadith, nou dir, alhamdulillah, li ase koni, kifer? Parski se de nom ki retourn ver ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem parmi bann nom ki pli eme, se ninport ki nom ki retourn lor bann nom ek bann kalite Allah antan ki enn serviter. Abdul Aziz, Abdul Rahman, Abdul Latif, tou bann nom ki ena lemo abd, ki retourn ver bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem, se nom de bann profet. Nom de bann profet. Ser frer, ser, demin zanfan ne, e to dir ou bizin met so nom Ibrahim. Sa kantite Ibrahim ki ena la. Li pou al invant nom, li pou al asiz ar diksioner arab, Mawrid, li pou feyte, li pou rod enn nom. Lor trwa let radikal, ou dir li resi ramas li, so, letan ou get meaning, signifikasion, pena. Bliye li lwin. Ena bann nom pena mem. Enn fwa li sonn arab. Enn fwa li sonn arab. Ibrahim, Se pa enn nom arab sa. Se pa enn nom arab. Parski li pena mem trwa let radikal. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wulida li al-layla", sa lanwit la, finn donn nesans dan mo lakaz, ghulam, enn garson. Vedir, li pe fer kone so madam inn gagn enn garson. "Fasammaytuhu bis ismi abi." Mo finn apel li nom mo papa. Ki mo ki vinn apre la? Ibrahim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn enn garson ki apre 18 mwa li kit dunya. Li dir, "Wa inni sammaytuhu", mo'nn apel li, "bi ismi abi", lor nom mo papa. Kouma li apel zanfan la? Ibrahim. Ya Rasoulallah, be bann lezot nom? Non. Sa pou montre nou ki nom bann profet, se apre bann nom Abdullah, Abdurrahman, bann nom ki retourn ver bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki ena lemo Abd avan, se bann nom bann profet ki vinn avan. Se nom de bann profet. Answit, parmi bann nom ki enn paran kapav amene, ser frer, ser, se nom de bann bon dimoun. Nom bann bon dimoun, wi, alepok. Vedir kouma nou dir nom de bann sahaba. Nom de bann sahaba. Hadith kouma Al-Mughira ibn Shu'ba, li dir, "Kanu yusammuna bi asma'i anbiya'i wa salihina min qablihim." Li dir ki nou bann sahaba, nou ti pe apel nou bann zanfan nom de bann profet oubien nom de bann pie ki ti ena parmi nou. Bann sahaba ti pe fer sa. Ou kone, li pa enn tro gran kastet sa, pou al rod enn nom, malgre ki sirtou, ou kone, kan premie fwa, nou pa dir enn zenn, se pa dan ki sans, me selman enn zenn, enn koup pe gagn zanfan, vedir vreman li anvi met enn nom avek zanfan la, ki demin, inshallah, sa pou fer li loner. Me pena pli gran loner, exsepte ki sa zanfan la, demin, li vinn enn vre serviter Allah. Kan mo'nn kone so nom pou fer enn lefe lor li, rod enn nom ki pou tini sa karakteristik la dan li. Li res enn serviter Allah. Li res enn serviter Allah. E parmi bann kiksoz ki nou rapel noumem, ser frer, ser, se wi, depi Maryam nou gagn li, me selman, fot de so, kan nou pe dir fot isi, pa lor erer, me fot de pena enn papa. Kone Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn kreasion insan dan kat fason. Enn, li'nn kre Adam alayhi salam depi nanye. Deziem, li finn kre so madam depi Adam alayhi salam. Trwaziem, li'nn kre Isa alayhi salam depi enn mama san papa. E katriem, lanatir, vedir bizin enn misie, enn madam. Kat fason ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre insan. Adam alayhi salam depi nanye, min tin. Deziem, Hawa alayha salam, vedir so madam, inn kre li depi so misie. Vedir insan depi insan. Trwaziem, Isa alayhi salam, enn mama selman, pena papa. E katriem, se depi enn mama, enn papa. Kat fason. Donk, Maryam alayhi salam, se trwaziem. Donk, pena misie pou li. Li finn gagn enn zanfan. Se pou sa ki nou dir Isa ibn Maryam. Nou apel li depi so mama. Me isi ki nou trouve, sa ki nou apel, nou azout nom enn zanfan avek so paran. Se enn de bann sunna ki mor azordi. Se kwa? Se ki letan Omar finn gagn enn zanfan, enn garson, li pou apel li Abdullah. Lor so lak de nesans ki ekrir Abdullah ibn Omar. Azordi, li'nn mor parmi nou. Ki kan nou ti pou met nom zanfan la akonpagne de ibn, ibn ki vedir garson, oubien binti, Ki vedir lafi, li met nom so papa apre. Personn pa pou gagn tan dir li, be kisannla to papa? Get dan mo nom, to pou trouve. Net chek enn kout dan mo nom. Parski se enn pratik ki fer nou konn linportans selwi ki lao nou. Kan nou dir, ser frer, ser, azordi li'nn mor, ki kiksoz. Si ou demann mwa nom mo dada la, hein, dada, dada, mo ti konn li ti enn bon dimoun, ti kontan makas. Mo pe dimann twa so nom. Ou rapel Zouid, Zouid la ti inpe, wi, mo pe dimann twa so nom selman. Mo pa konn nom dada. Ah, dada pa ti so nom, ha. Dada pa ti so nom, ha. Si mo dada so nom, mo'nn aret lamem. Mo pou konn lao ki ena ankor. Mo pou konn lao ki ena. Inn mor azordi. Samem ki nou apel nasab. Nasab se kwa? Se sa lien parante ki vinn depi mwa, mo papa, mo dada, mo pardada, azordi pena. E pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan ou kile, ser frer, ser, lor 21 nom apre, ou al tom avek Ismail alayhi salam, ou al tom avek Ibrahim alayhi salam. Kouma nou ti pou konn sa si nou pa ti gard sa? Eski ti pou gard sa pou rien? Non. Parski enn dimoun, li bizin kone, bon, bizin pa par obligasion, me se enn kiksoz ki nob dan nou din, se ki li bizin konn so bann fami, se kisannla. Donk, kouma nou dir, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki li bon nou respekte, demin kan nou rod enn nom, kan nou met enn nom avek enn zanfan, antan ki enn papa, atas li avek mo nom, Ibni. Ou met li I B N E, aksan, me selman fer li sonn bien, Ibn. Li enn fi, Binte, lerla ou met nom papa la, ou met so sirnom, se enn de bann sunna ki finn mor. Inshallah, nou fer li reviv. E dernie sa ki nou aprann pou azordi kom leson, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laysa adh-dhakaru kal untha." Adh-dhakar, li pa parey kouma untha. Enn garson, li pa parey kouma tifi. Ser frer, ser, zis lor sa bout la, zis lor sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn koz okenn siperiorite lor personn. Li pa'nn koz okenn siperiorite. Li pa'nn dir garson meyer ki tifi. Li zis inn dir nou, be garson, tifi pa parey, samem tou. Kifer azordi, wi, pou ena bann lalwa din ki vini kot valoriz lafi. Ena bann lalwa din ki vini kot fer selwi ki ena de tifi, selwi ki ena trwa tifi, finn grandi zot, finn donn zot enn bon formasion, finn donn zot manze, finn donn zot labiyman, eksepte ki Jannah vinn obligatwar lor sa paran la. Ena. Me enn garson, me enn garson pou ena bann lezot faver ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene. Me selman le pwin ladan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala zis inn fer nou kone, wi, garson, tifi pa parey. Samem tou. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir garson la li meyer, lakoz demin li kapav vinn imam. Lakoz demin li mem bizin dir wi dan nika. Lakoz, zame inn koz tousala. Sa twa ki pe dir sa zordi. Parski dan din, ena bann kiksoz ki vinn pou enn fi, ki li swa pou enn madam, pou enn mama, pou enn ser, ki vinn montre nou fason pli fasil pou li gagn Jannah. Pli fasil. Nou pran zis de lexanp, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, namaz an jamaat, li 25 a 27 fwa meyer ki enn namaz individiel. Hadith Ibn Umar radiyallahu anhu. Be la, kan mo'nn tann sa hadith la, mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, mo dir mo misie, be, apartir demin, omwin Magrib, Esha, mo vinn ar twa. Kifer? Parski omwin mo osi mo namaz vinn 25, 27 fwa plis. Bliye difikilte ki li vinn lor ou. Non, difikilte la pa lor amenn li la, hein. Difikilte la, se ofet kan ou sot divan masjid, letan ou koze 30 minit la, la. Pa pou koz 30 minit aster, li atann dan sime. Sa ki mo pe dir la, hein. Pou amenn li la, pa tro problem, hein, ena helmet, ena fasil, ena zile tou. Parski mo kone kan mo sort namaz, mo dir, "Atann, mo koze 20 minit la, la." Pa pou ena aster si amenn li toulezour. Sa kan mwa mo'nn get li antan ki enn fi, enn madam, mo pe fer namaz tousel. Me selman letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv sa madam la pe pase, li get li, li dir, "Ya Rasoulallah, mo kontan fer namaz deryer ou." Kot sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam trouv li pe pase la? Divan Masjid Zinat, divan Masjid Nabawi. Enn namaz laba, nou fer konbien nou gagne? 1000. Vedir sa Isha ki nou'nn fer la la, nou bizin bat trwa banane so Isha pou vo enn sel sa ki bann inn fer laba la. 3 an. Enn Isha. Sa se faver Allah sa, hein. Paster pou al kalkile. E, mo krwar bizin rod enn papie res laba, aster. Pa al fatig ou. Sa faver Allah sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li koumsa, "Mo kone to kontan fer namaz deryer mwa. Me selman sa namaz ki to fer dan to lakaz la, li meyer ki to vinn fer deryer mwa." Redir mwa, ya Rasoulallah. Non, pena sa bout la dan hadis, hein. Mo anvi ou tann li, atansion, ou krwar madam la ki'nn dimann sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Sa namaz ki to fer dan to lakaz la, li meyer ki sa ki to fer deryer mwa la." Eski mo'nn konpran se kwa lemosion e se kwa lalwa din? Lemosion se mo pe debout mo imam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa se lemosion. Mo pou kapav dir, mo fer namaz deryer Leprofet mwa. Lalwa din ki fer mo daraja monte, se ki mo fer mo namaz la. Pa anpese li vinn masjid selman la. Leprofet dir, "To pa gagn drwa vini." Nou pa pe koz lanpesman la. Pa anpese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa anpes bann madam al masjid. Me selman le pwin isi se kwa? Se ki sa madam ki'nn panse li bizin vinn masjid pou li gagn 27 fwa la. Ofet, Allah finn donn li plis ki sa kan li fer so lakaz, wi, non? Kan tandi ki misie la, li, li oblize al jamaat aster li, wi, non? To trouv Allah kouma inn fasilite ou, ser? Kone kouma Allah inn fasilite ou? Vedir kouma azan done, ou kapav dres ou mousalla, ou fer ou Isha, ou le fini manze, fini lav tou lasiet, fer Isha, apre al dormi, ou lib ou. Me bay la oblize al jamaat selman li, wi, non? Li oblize al jamaat li. Li, li'nn kondane pou al jamaat. Konbien fasilite Allah inn donn nou la? Kouma nou dir, ser frer, ser, zis sa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn hadis kot li dir, pena enn madam ki'nn mor. Mo dir enn fason parle, kan so janaza pe ale, ki so misie satisfe avek li. Oubien dan lot hadis, li dir, ki'nn fer so sink swalat, ki'nn gard so roza, ki finn prezerv so bote zis pou so misie. Bann kalite ki dan lavi toulezour, eksepte ki jannat obligatwar pou li. Sinp. Bann aksion sinp. Ki mwa mo trouv li sinp. Allah subhanahu wa ta'ala donn sa enn fi, enn madam, pou to gagn jannat pou lakoz sa. Allah subhanahu wa ta'ala fer to namaz vinn fasil, fer li dan to lakaz. Gete, Zohar koumans midi 20, li fini 3h20. Gete ladan ki ler to resi fer sa kat rakat la. Misie la, li'nn kondane pou demande, "E, Zohar ki ler kot twa? Kot twa ki ler Asar? Parski mo pe vini la." Li bizin demande li, madam la pa neseser demande. Kone kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa laysa dhakaru kal untha," li pa'nn koz lor okenn siperiorite. Li amenn toulede. Me si mwa, aster, mo pe al panse, be misie gagn sa faver la, madam pa gagne, be, me non, li posib ki to gagn li dan lezot fason, san mem ki to finn fer laksion, oubien to gagn plis ki sa atraver aksion ki twa to pe krwar li tipti konpare ar sa ki bann misie pe fer. Lexanp se sa swalat la. E inshallah, ser frer, ser, lot semenn nou vinn avek kwa? Lefe ki so papa inn mor, enn tifi inn pran nesans, pou bizin enn kikenn ki pran so responsabilite. E se so kalou ki pran so responsabilite. Zakariya alayhis salam, enn profet. Vedir lafami la, nou fini koumans gagn lide ki kalite fami ti ete par Allah. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot. Me dan ki fason Zakariya gagn li? Eski lakoz li mo nies sa donn mwa li? Ki finn arive avan? Answit, apartir de la, ki bann etap ki pas avek Maryam alayhis salam. Sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.